Abantu esihlangulayo ngeza kuye. Igama leNkosi malibongwe. Lithi iBhayibhile ikwaJakokorinte esibili uchapter 5 uverse 1 lithi kuba siyazi kuba xa ithe yachitha leli dolobho sinesakhiwo esisemazulwini esingakhiwanga zandla zantu. Haleluya! Kunesakhiwo esikhona emazulwini asakhiwanga ngazandla zantu. Haleluya! Sifumana kodwa ngokuba umntu ezenzele isigqibo sokwamkela Yesu. Salamaya lemakhando salamahaya. Bazenzele ifavor nangu Yesu umenzele. Yahlangula yakhulula uyaphilisa zonke izinto uyazinceda Yesu. Haleluya. Haleluya. Nangu Yesu, nangu Yesu, nangu Yesu. Liyini ithemba lokuhlala emhlabeni? Hlala ungena Yesu. Athi umprofeti wakho wawurhola umphefumlo wakhe. Akavuyise uThixo kubuso bomu efele ezonweni zakhe. Kodwa uthanda bonke abantu baphenduke. Yebo nawe ongakakholwa uyabizelwa enhlanhleni egama lokusogama sewuganele banele bonke bangifela sesiyathandaza mandarabababasiyekhethelelesa ke ukuthi kuyawujika uyasabela emnyango ngifuna ukusindiswa fuba sedala sitha lengekuwapha isisandla sakho. Bese sikelele, bese sikelele bafana, bese sikelele sisodwa. Ah, Jesus Christ, bese sikelele nini phumisa izandla zethu. Cela amapha phambi kwami. Ngifuna ukuthandazela mafuna ngizoqhubeka nawe nezivethu. Jesus. Lezo sisino. Lezo maxoxo kwakhe. Omnyama apha. Omnyama apha. Omnyama ngapha. Cela phasi izandla zenu zombili. Nivala amehlo. Oza ngapha boy, oza ngapha. Wena uthi oza ngapha. Imangapha. Mantalabasiye keterewes. Rinana mayina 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 mayina. Sendela. Yes, Jesus. Yes, Holy Spirit. Mina elilapha ngaphambi kwami. Xa niphezulu umthandazo uvuko. Ithi Nkosi Yesu. Namhlanje ekuseni. Ngiyakuvuma ukuba uyinkosi. Ngena ngaphakathi kwami. Xolela zonke izono zami endizikhumbulayo nendizilibeleyo nendizenze ndingazazi ukuba zisisono nendizenze ndizazi. Ndicela undixolele, ndicela ubhale igama lam kwiincwadi zokudleka ubomi, ulicime ezincwadini zokufa nasezincwadini zikaSathane. Ndiyakholwa ukuba ndisindisiwe. Futhi ndiyakholelwa ukuba wamvusa uYesu kwelabafile. Ndiyakholwa ukuba wamvusa uYesu kwabafile. Jesus Christ. Ndiyavuma ngomlomo wam. Ndiyavuma ngomlomo wam. Igama likaYesu. Ndizonibeka izandla. Rabababasandalanaye. Power! Somandla siyathandaza. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha. Phezu lakho oza kuwe awumlahleli ngaphandle. Osukuba esiza kuwe awumlahleli ngaphandle. Nceda wengcebe mhlanguli umkhulule. Ngegama likaYesu uqobele qhawula zonke generational curses. Ngegama likaYesu zonke iziqalekiso ze-generational ziyaqhawula ngoku. Ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, zonke iziqalekiso beziqhawula phezu kobomi bakhe. Khetha intsikelelo, khetha ukuphila, bawo namandla onke, khetha intsikelelo phezu kwakhe. Ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha, ndiyathandaza phezu kwalo mfana. Moya oyingcwele mhlangule mkhulule. Egameni likaYesu Kristu waseNazaretha, ncede Somandla, ngegama likaYesu ndiqhawula zonke iziqalekiso lokuhlola imimoya lokuhlola ukukhohlakala lukaSathane. Ndiyayiyalela linagunya linamandla kuhlala nanyakazo lomzimba. Ngegama likaYesu waseNazaretha ndinamandla okuphila, ndinamandla kaThixo phezu kwakho. Sababababakhosiwende ramamamamakhosathanamababayende ribabababasiyekathalabababasa. Zonke iziqalekiso ziyaqhawuka, yonke imimoya yomnyama ingayithethela ndiyibhakise ngegama likaYesu, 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 ngegama likaYesu. Baba wandle kukuvumile ngowakho umlomo, Thixo wam othandekayo, alabasiyekhethele Mesaya. Bodia ilabasi kathaita ilabadaya. Naramaya ilabasa indalimakhandeya. Ngegama likaYesu nceda umhlangule umphilise. Thixo wam onamandla, boza kuwe uthole izwi lakho mlahle ngaphandle. Bonke bamkele egameni likaJesu waseNazaretha. Thixo wam othandekayo, ndiyamthandazela egameni likaYesu waseNazaretha, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu, ngegama likaYesu waseNazaretha. Uphezulu lakho ozalweni ulahlele ngaphandle, uyamamkele. Ndiqhawula zonke iziqalekiso phezu kobomi bakhe ne-generational curses. Nceda mhlangule mkhulule Somandla, ngegama lenkosi yamakhosi Yesu waseNazaretha, amen.